Chicos, miren, estamos aquí en un bosquecito, entre comillas. Estoy con un amigo, tengo las manos con barro porque, bueno, estamos haciendo aquí una pequeña barbacoa para hacer fuego. Un poco controlado, obviamente, porque imagínense que nos pongamos a hacer fuego a lo loco y se va todo para todo el pastizal, ¿no? Pero bueno, aquí estamos haciendo fueguito, tal. Pasándola bien, ahorita les enseño un poco cómo está todo. Bueno, eso sí es con barro, si no se vuelve mierda. Bueno, aquí está, mira. Ahí está, estamos chambeando aquí, mi amigo y yo. Y bueno, ahí puse porque se había caído ese pedazo. Entonces tuve que hacer más barro para pegarlo y tal, pero Oye, yo voy a Minavius. bueno, ahí vamos.